Udah magia tato angin seru
ke tukang sate itu untuk artis ya. Kalau tidak, lagi ke tukang sate itu untuk artis ya. Artis. Karena nendang, karena nendang. Tapi kan kuat. Aina nadia agia kanan wale engenge Rami Bona. Gitu aja lah. Jalan. Pak Kamarudin Salong. Kaya lo kan. Kaya lo kan. Masuk aja ya. Gadang wah. Saya gadang di jalan mana? Di mana sama aja lanamu Lillah
ika marilah ika mari dek dautu uran cak kamu koran cak kamu kodi madihimanyo dek la duduk papalen ni kini oi malah antini raso balak kiwa malam nan ko sama alam ko metuan lagu iko ala tadanga la tadanga ba abang yan jawa manuanyo nakahan dua ini madihimanyo dek lai ranca kapanuka oi kapanuka janjinan lupa saja di madihimanyo aminam kawalu bukan laiti bersama kasih ruang hati dengan Wah, rame banget sampai ke Bogor dukanya. membayangin orang namamu di majuan Rame kan? Nah, sampai ke Bogor dua. Guys, sadona nama rambe Rame kamu bona. oi nama kamu mandape kopi oi mama kini ande tuan ande kandungan tanpa abana pintu nanalamu kunci nani indah dia alai ande tuan ande Ay bakanda malahan kini sa malahan kini debu yang sarokan lai datangkan paete kok coy kok dingin nyori dingin nyori balaki juoi nakasanang di Una